Encuentra una posición cómoda. Cierra los ojos. Inhala por la nariz. Y exhala lentamente por la boca. Conéctate con tu respiración. Identifica cómo estás. Conecta con tus sentimientos. Imagina que una luz blanca te rodea, creando un campo de protección. Relájate. Nada de lo que sucede alrededor puede afectar tu estado de relajación. Elimina toda la tensión de tu cuerpo y ve relajándolo desde los pies a la cabeza. Déjate llevar. Sigue mi voz y repite mentalmente. Si te quedas dormida, dormido, no importa. Tu subconsciente no duerme. Recibirá cada palabra y sanará tus memorias mientras duermes, relajada, relajado. Y profundamente. Gracias, fuente perfecta. Gracias, amada divinidad. Suelto todo lo que no me hace bien. Suelto todo lo que ya cumplió un ciclo. Suelto todo aquello que no me pertenece, que he cargado conmigo. Suelto aquello que sostengo por temor, por inseguridad. Me libero y libero aquello que aferro a mí. Situaciones, personas, cosas. Es momento de dejar ir, de permitirme aprender de aquello vivido. Dar gracias y centrarme en el presente. De permitirme soltar todo resentimiento y perdonarme y perdonar. Es tiempo de quitar las piedras en mi camino.
esas piedras que permití que permanecieran. Incluso que yo mismo puse en mi camino. Es momento de confiar. Yo confío en ti, amada divinidad. Yo suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Bendigo y perdono a todo el mundo. Me perdono a mí misma, a mí mismo, por todos los errores y faltas que haya cometido en el pasado. Yo bendigo y perdono todas las experiencias que de una u otra forma hayan sucedido en mi pasado, las que me han causado daño, haya sido real o imaginario. Yo bendigo y dejo ir de mi mente el pasado, para que la divinidad en mí y en mis hermanos actúe para nuestro mayor bien. Yo entrego el poder divino en mí. Todos mis odios, agravios, resentimientos, celos, sentimientos de culpa, ira, crítica, para que ellos sean transformados en luz y amor. A través del amor, yo me libero de todos los pensamientos de temor y error que me mantenían atado e impedían mi felicidad y prosperidad presente. Ahora yo bendigo, perdono y dejo ir. Mi mente ahora está abierta y receptiva a la abundancia y el bienestar divino que ya son míos por derecho divino. Yo ahora reclamo como mío todo esto. Yo lo creo. Yo lo acepto con gratitud, sabiendo que es así. Gracias, fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Yo ahora miro el pasado con amor y decido aprender de mis viejas experiencias
Dejo el pasado y avanzo hacia lo nuevo. Dejo partir mis viejos pensamientos. Lo pasado es pasado y estoy en paz. Acepto mis errores y me perdono para seguir adelante. Y siempre en alto. Dejo ir lo que no me hace bien. Y perdono a todo lo que necesite mi perdón. Quedo libre de apegos, de resentimientos, de personas y situaciones. Suelto las memorias compartidas. Suelto mis propias memorias. Suelto lo que no me hace bien. Lo siento. Por favor, perdóname. Padre, reconozco que hay algo en mi sistema, cuerpo y mente, que me ha mantenido atada, atado de forma negativa. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Mis memorias erróneas no tienen poder sobre mí. Mi nuevo mundo es reflejo de mi nueva manera de pensar. Acepto, perdono y me perdono. Suelto y me libero de las viejas creencias que ya no me sirven. Suelto los recuerdos que me impiden vivir en plenitud. Vivo en el aquí y en el ahora, dando gracias por cada momento. Dejo atrás todas las cosas que me limitan. Todas las cosas que limitan mi desarrollo espiritual. Vivo mi vida sin remordimientos. Elijo liberarme de todas las cosas que bloquean mi camino espiritual. Yo soy mi conciencia perfecta, aquí y ahora. Hoy elijo liberarme de todos los resentimientos y heridas. Elijo soltar
todo lo que no me hace bien. Gracias, Padre, por estar aquí para mí y por yo tener esta oportunidad de limpiar, borrar y sanar. Gracias. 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 Hoy me deshago de cualquier necesidad de lucha o sufrimiento. Tengo fuerza y calma para no reaccionar negativamente ante cualquier situación adversa. Mis errores del pasado han sido parte de mi proceso de crecimiento espiritual. Por lo tanto, los acepto y los dejo ir con amor. Acepto a toda mi familia. Acepto a todos los que me rodean, con sus virtudes y sus defectos. No me aferro al pasado, ni vivo para el futuro. Mi prioridad es el momento presente. No soy víctima de otra persona. Soy fuerte y capaz de superar cualquier situación. Todas las situaciones que veo en mi vida, las veo como una oportunidad para crecer y ser feliz conmigo misma. Conmigo mismo. Hoy decido recibir el amor que merezco. Soy amor y atraigo el amor a donde quiera que vaya. Con amor, todo fluye. El amor es todo lo que existe. Te amo. Te amo. Te amo. Yo bendigo todo lo que tengo y lo que está por venir. Ya no dejo que los pensamientos dolorosos del pasado ocupen espacio en mi cabeza. Mis errores son las lecciones que vine a aprender en esta vida. Soy capaz de sanar con amor todos los eventos desafortunados de mi vida. Cambio mi ira y mi furia por comprensión y compasión. Elijo fluir
libremente, sin resistencia. Todo sucede por una razón. Confío en el camino que tu amada divinidad tienes para mí. Me rindo en la verdad de que todo esto está bien ahora mismo. Acepto con amor cómo se desarrollan las cosas en mi vida. Me siento cómoda, me siento cómodo cuando dejo el control y sigo la corriente. Soltar y confiar es lo más hermoso y maravilloso. Es paz, es alegría. Sé que estoy en el camino del crecimiento. Por lo tanto, me acepto a mí misma, a mí mismo, como soy. Y acepto a los demás como son. Elijo aceptar cada situación como es. Suelto y entrego todas mis memorias, Padre. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Mi verdadero ser es pura luz. Así que nada me asusta. Estoy caminando por el camino de la iluminación. Así que no tengo miedo del futuro. Cambio fácilmente cualquier pensamiento relacionado con el miedo. Por pensamientos de calma y seguridad. Todas mis preocupaciones desaparecen mientras respiro suavemente. Estoy segura, estoy seguro. Así que me siento tranquila, me siento tranquilo y relajada, relajado en cualquier situación. Elijo no ocultar mis miedos. Los reconozco y los dejo ir libremente. Sé que la preocupación excesiva no puede cambiar el futuro. Por eso yo suelto y confío. Y me libero
de todo aquello que no me hace bien. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Elijo no dejar que las situaciones externas afecten mi calma interior. Elijo ver cualquier situación negativa como una oportunidad para expandir mi conciencia. Puedo distanciarme fácilmente de cualquier evento o persona negativa. Soy capaz de transformar cualquier emoción negativa en compasión y comprensión. Yo soy amor, compasión y comprensión. Atraigo la paz y la armonía donde quiera que vaya. Mi naturaleza es serena y tranquila, así que no me ofendo personalmente. Suelto toda la negatividad. Suelto lo que no me hace bien. Llave de luz. Llave de luz. Llave de luz. La puerta de mi corazón se abre. Paso del rencor al amor. Escucho mis sentimientos. Soy amable conmigo misma, conmigo mismo. No es divertido ser una víctima. Rechazo volver a sentirme una persona indefensa. Reclamo mi fuerza. Me concedo el don de liberarme del pasado y me adentro con júbilo en el ahora. Consigo la ayuda que necesito. Y esta puede llegar de cualquier parte. Mi sistema de apoyo es sólido y afectuoso a la vez. No hay problema ni demasiado grande, ni demasiado pequeño, que el amor no pueda resolver. Estoy dispuesto a curarme. Estoy dispuesto a perdonar. Cuando cometo una equivocación, me doy cuenta que no es más que una parte de mi proceso de aprendizaje.
agua de vida. Agua de vida. Agua de vida. Yo soy merecedora, merecedor de todo lo bueno. No solo de algo, de un poquito, sino de todo lo bueno. Ahora estoy superando todos los pensamientos negativos que me limitan. Me libero de las limitaciones impuestas por mis padres, familiares, ancestros. Los amo. Y puedo ir más allá de ellos. No respondo a sus opiniones negativas, ni a sus creencias restrictivas. No estoy atada, atado, por ninguno de los miedos, ni de los prejuicios de la sociedad en la que vivo. Ya no me identifico con ningún tipo de limitación. En mi mente, gozo de una libertad total. Comprendo y estoy dispuesta, estoy dispuesto a verme a mí misma, a mí mismo, de una manera diferente. Estoy dispuesto a crear ideas nuevas respecto de mí misma, de mí mismo y de mi vida. Mi nueva manera de pensar se expresa en experiencias nuevas. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Ahora sé y afirmo que soy una y la misma cosa, con el próspero poder del universo. Por eso ahora prospero de múltiples maneras. La totalidad de las posibilidades se abren ante mí. Me merezco todo lo bueno de la vida. El universo está más que dispuesto a manifestar mis nuevas creencias. En abundancia de vida, con júbilo, placer y gratitud, porque la merezco, la acepto y sé que es verdad. Llama Violeta. Llama Violeta. Llama Violeta.
Yo soy la inmensa energía electrónica que fluye, que renueva, que llena cada célula de mi mente y mi cuerpo ya, en este mismo momento. Yo soy la magna presencia de la energía alerta y radiante que surge a través de mi mente y mi cuerpo, disolviendo todo lo que sea diferente a ella misma. Yo me planto para siempre en esta alerta y radiante energía y gozo para siempre de la protección divina. Amada presencia del Yo Soy, ven aquí, toma el mando en mí y en mi mundo. Mantén tu autoridad y manifiesta todo lo que es correcto y perfecto. Yo sé que yo soy el uso de la ilimitada opulencia de Dios. Yo soy la sustancia. Yo soy la opulencia ya perfeccionadas en mi mundo. De todas las cosas constructivas que pueda yo concebir o desear. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Gracias, Fuente Perfecta. Gracias, amada Divinidad. Suelto todo lo que no me hace bien. Suelto todo lo que ya cumplió un ciclo. Suelto todo aquello que no me pertenece, que he cargado conmigo. Suelto aquello que sostengo por temor, por inseguridad. Me libero y libero aquello que aferro a mí. Situaciones, personas, cosas. Es momento de dejar ir, de permitirme aprender de aquello vivido. Dar gracias y centrarme en el presente. De permitirme soltar todo resentimiento y perdonarme y perdonar.
Es tiempo de quitar las piedras en mi camino. Esas piedras que permití que permanecieran. Incluso que yo mismo puse en mi camino. Es momento de confiar. Yo confío en ti, amada divinidad. Yo suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Bendigo y perdono a todo el mundo. Me perdono a mí misma, a mí mismo, por todos los errores y faltas que haya cometido en el pasado. Yo bendigo y perdono todas las experiencias que de una u otra forma hayan sucedido en mi pasado, las que me han causado daño, haya sido real o imaginario. Yo bendigo y dejo ir de mi mente el pasado, para que la divinidad en mí y en mis hermanos actúe para nuestro mayor bien. Yo entrego el poder divino en mí. Todos mis odios, agravios, resentimientos, celos, sentimientos de culpa, ira, crítica, para que ellos sean transformados en luz y amor. A través del amor, yo me libero de todos los pensamientos de temor y error que me mantenían atado e impedían mi felicidad y prosperidad presente. Ahora yo bendigo, perdono y dejo ir. Mi mente ahora está abierta y receptiva a la abundancia y el bienestar divino que ya son míos por derecho divino. Yo ahora reclamo como mío todo esto. Yo lo creo. Yo lo acepto con gratitud, sabiendo que es así. Gracias, Fuente Perfecta. Fuente Perfecta. Fuente Perfecta. Perfecta. Yo ahora miro el pasado con amor.
y decido aprender de mis viejas experiencias. Dejo el pasado y avanzo hacia lo nuevo. Dejo partir mis viejos pensamientos. Lo pasado es pasado y estoy en paz. Acepto mis errores y me perdono para seguir adelante y siempre en alto. Dejo ir lo que no me hace bien y perdono a todo lo que necesite mi perdón. Quedo libre de apegos, de resentimientos, de personas y situaciones. Suelto las memorias compartidas. Suelto mis propias memorias. Suelto lo que no me hace bien. Lo siento. Por favor, perdóname. Padre, reconozco que hay algo en mi sistema, cuerpo y mente, que me ha mantenido atada, atado de forma negativa. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Mis memorias erróneas no tienen poder sobre mí. Mi nuevo mundo es reflejo de mi nueva manera de pensar. Acepto, perdono y me perdono. Suelto y me libero de las viejas creencias que ya no me sirven. Suelto los recuerdos que me impiden vivir en plenitud. Vivo en el aquí y en el ahora, dando gracias por cada momento. Dejo atrás todas las cosas que me limitan. Todas las cosas que limitan mi desarrollo espiritual. Vivo mi vida sin remordimientos. Elijo liberarme de todas las cosas que bloquean mi camino espiritual. Yo soy mi conciencia perfecta, aquí y ahora.
Hoy elijo liberarme de todos los resentimientos y heridas. Elijo soltar todo lo que no me hace bien. Gracias, Padre, por estar aquí para mí y por yo tener esta oportunidad de limpiar, borrar y sanar. Gracias. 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 Hoy me deshago de cualquier necesidad de lucha o sufrimiento. Tengo fuerza y calma para no reaccionar negativamente ante cualquier situación adversa. Mis errores del pasado han sido parte de mi proceso de crecimiento espiritual. Por lo tanto, los acepto y los dejo ir con amor. Acepto a toda mi familia. Acepto a todos los que me rodean, con sus virtudes y sus defectos. No me aferro al pasado, ni vivo para el futuro. Mi prioridad es el momento presente. No soy víctima de otra persona. Soy fuerte y capaz de superar cualquier situación. Todas las situaciones que veo en mi vida las veo como una oportunidad para crecer y ser feliz conmigo misma, conmigo mismo. Hoy decido recibir el amor que merezco. Soy amor y atraigo el amor a donde quiera que vaya. Con amor, todo fluye. El amor es todo lo que existe. Te amo. Te amo. Te amo. Yo bendigo todo lo que tengo y lo que está por venir. Ya no dejo que los pensamientos dolorosos del pasado ocupen espacio en mi cabeza. Mis errores son las lecciones que vine a aprender en esta vida. Soy capaz de sanar con amor todos los eventos desafortunados de mi vida. Cambio mi ira y mi furia por comprensión
y compasión. Elijo fluir libremente, sin resistencia. Todo sucede por una razón. Confío en el camino que tu amada divinidad tienes para mí. Me rindo en la verdad de que todo esto está bien ahora mismo. Acepto con amor cómo se desarrollan las cosas en mi vida. Me siento cómoda, me siento cómodo cuando dejo el control y sigo la corriente. Soltar y confiar es lo más hermoso y maravilloso. Es paz, es alegría. Sé que estoy en el camino del crecimiento. Por lo tanto, me acepto a mí misma, a mí mismo, como soy. Y acepto a los demás como son. Elijo aceptar cada situación como es. Suelto y entrego todas mis memorias, Padre. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Mi verdadero ser es pura luz. Así que nada me asusta. Estoy caminando por el camino de la iluminación. Así que no tengo miedo del futuro. Cambio fácilmente cualquier pensamiento relacionado con el miedo. Por pensamientos de calma y seguridad. Todas mis preocupaciones desaparecen mientras respiro suavemente. Estoy segura, estoy seguro. Así que me siento tranquila, me siento tranquilo y relajada, relajado en cualquier situación. Elijo no ocultar mis miedos. Los reconozco y los dejo ir libremente. Sé que la preocupación excesiva no puede cambiar el futuro.
Por eso yo suelto y confío. Y me libero de todo aquello que no me hace bien. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Elijo no dejar que las situaciones externas afecten mi calma interior. Elijo ver cualquier situación negativa como una oportunidad para expandir mi conciencia. Puedo distanciarme fácilmente de cualquier evento o persona negativa. Soy capaz de transformar cualquier emoción negativa en compasión y comprensión. Yo soy amor, compasión y comprensión. Atraigo la paz y la armonía donde quiera que vaya. Mi naturaleza es serena y tranquila, así que no me ofendo personalmente. Suelto toda la negatividad. Suelto lo que no me hace bien. Llave de luz. Llave de luz. Llave de luz. La puerta de mi corazón se abre. Paso del rencor al amor. Escucho mis sentimientos. Soy amable conmigo misma, conmigo mismo. No es divertido ser una víctima. Rechazo volver a sentirme una persona indefensa. Reclamo mi fuerza. Me concedo el don de liberarme del pasado y me adentro con júbilo en el ahora. Consigo la ayuda que necesito. Y esta puede llegar de cualquier parte. Mi sistema de apoyo es sólido y afectuoso a la vez. No hay problema ni demasiado grande, ni demasiado pequeño, que el amor no pueda resolver. Estoy dispuesto a curarme. Estoy dispuesto a perdonar. Cuando cometo una equivocación, me doy cuenta que no es más que una parte de mi proceso de aprendizaje.
agua de vida. Agua de vida. Agua de vida. Yo soy merecedora, merecedor de todo lo bueno. No solo de algo, de un poquito, sino de todo lo bueno. Ahora estoy superando todos los pensamientos negativos que me limitan. Me libero de las limitaciones impuestas por mis padres, familiares, ancestros. Los amo y puedo ir más allá de ellos. No respondo a sus opiniones negativas ni a sus creencias restrictivas. No estoy atado por ninguno de los miedos ni de los prejuicios de la sociedad en la que vivo. Ya no me identifico con ningún tipo de limitación. En mi mente gozo de una libertad total. Comprendo y estoy dispuesto a verme a mí misma, a mí mismo, de una manera diferente. Estoy dispuesto a crear ideas nuevas respecto de mí misma, de mí mismo y de mi vida. Mi nueva manera de pensar se expresa en experiencias nuevas. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Ahora sé y afirmo que soy una y la misma cosa, con el próspero poder del universo. Por eso ahora prospero de múltiples maneras. La totalidad de las posibilidades se abren ante mí. Me merezco todo lo bueno de la vida. El universo está más que dispuesto a manifestar mis nuevas creencias en abundancia de vida, con júbilo, placer y gratitud. Porque la merezco, la acepto y sé que es verdad. Llama Violeta. Llama Violeta. Llama Violeta.
Yo soy la inmensa energía electrónica que fluye, que renueva, que llena cada célula de mi mente y mi cuerpo ya, en este mismo momento. Yo soy la magna presencia de la energía alerta y radiante que surge a través de mi mente y mi cuerpo, disolviendo todo lo que sea diferente a ella misma. Yo me planto para siempre en esta alerta y radiante energía y gozo para siempre de la protección divina. Amada presencia del Yo Soy, ven aquí, toma el mando en mí y en mi mundo. Mantén tu autoridad y manifiesta todo lo que es correcto y perfecto. Yo sé que yo soy el uso de la ilimitada opulencia de Dios. Yo soy la sustancia. Yo soy la opulencia ya perfeccionadas en mi mundo. De todas las cosas constructivas que pueda yo concebir o desear. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Gracias, Fuente Perfecta. Gracias, amada Divinidad. Suelto todo lo que no me hace bien. Suelto todo lo que ya cumplió un ciclo. Suelto todo aquello que no me pertenece, que he cargado conmigo. Suelto aquello que sostengo por temor, por inseguridad. Me libero y libero aquello que aferro a mí. Situaciones, personas, cosas. Es momento de dejar ir, de permitirme aprender de aquello vivido. Dar gracias y centrarme en el presente. De permitirme soltar todo resentimiento y perdonarme y perdonar.
Es tiempo de quitar las piedras en mi camino. Esas piedras que permití que permanecieran. Incluso que yo mismo puse en mi camino. Es momento de confiar. Yo confío en ti, amada divinidad. Yo suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Bendigo y perdono a todo el mundo. Me perdono a mí misma, a mí mismo, por todos los errores y faltas que haya cometido en el pasado. Yo bendigo y perdono todas las experiencias que de una u otra forma hayan sucedido en mi pasado, las que me han causado daño, haya sido real o imaginario. Yo bendigo y dejo ir de mi mente el pasado para que la divinidad en mí y en mis hermanos actúe para nuestro mayor bien. Yo entrego el poder divino en mí. Todos mis odios, agravios, resentimientos, celos, sentimientos de culpa, ira, crítica, para que ellos sean transformados en luz y amor. A través del amor, yo me libero de todos los pensamientos de temor y error que me mantenían atado, e impedían mi felicidad y prosperidad presente. Ahora yo bendigo, perdono y dejo ir. Mi mente ahora está abierta y receptiva a la abundancia y el bienestar divino que ya son míos por derecho divino. Yo ahora reclamo como mío todo esto. Yo lo creo. Yo lo acepto con gratitud, sabiendo que es así. Gracias, fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Yo ahora miro el pasado con amor.
y decido aprender de mis viejas experiencias. Dejo el pasado y avanzo hacia lo nuevo. Dejo partir mis viejos pensamientos. Lo pasado es pasado y estoy en paz. Acepto mis errores y me perdono para seguir adelante. Y siempre en alto. Dejo ir lo que no me hace bien. Y perdono a todo lo que necesite mi perdón. Quedo libre de apegos, de resentimientos, de personas y situaciones. Suelto las memorias compartidas. Suelto mis propias memorias. Suelto lo que no me hace bien. Lo siento. Por favor, perdóname. Padre, reconozco que hay algo en mi sistema, cuerpo y mente, que me ha mantenido atada, atado de forma negativa. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Mis memorias erróneas no tienen poder sobre mí. Mi nuevo mundo es reflejo de mi nueva manera de pensar. Acepto, perdono y me perdono. Suelto y me libero de las viejas creencias que ya no me sirven. Suelto los recuerdos que me impiden vivir en plenitud. Vivo en el aquí y en el ahora, dando gracias por cada momento. Dejo atrás todas las cosas que me limitan. Todas las cosas que limitan mi desarrollo espiritual. Vivo mi vida sin remordimientos. Elijo liberarme de todas las cosas que bloquean mi camino espiritual. Yo soy mi conciencia perfecta, aquí y ahora.
Hoy elijo liberarme de todos los resentimientos y heridas. Elijo soltar todo lo que no me hace bien. Gracias, Padre, por estar aquí para mí y por yo tener esta oportunidad de limpiar, borrar y sanar. Gracias. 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 Hoy me deshago de cualquier necesidad de lucha o sufrimiento. Tengo fuerza y calma para no reaccionar negativamente ante cualquier situación adversa. Mis errores del pasado han sido parte de mi proceso de crecimiento espiritual. Por lo tanto, los acepto y los dejo ir con amor. Acepto a toda mi familia. Acepto a todos los que me rodean, con sus virtudes y sus defectos. No me aferro al pasado, ni vivo para el futuro. Mi prioridad es el momento presente. No soy víctima de otra persona. Soy fuerte y capaz de superar cualquier situación. Todas las situaciones que veo en mi vida las veo como una oportunidad para crecer y ser feliz conmigo misma, conmigo mismo. Hoy decido recibir el amor que merezco. Soy amor. Y atraigo el amor a donde quiera que vaya. Con amor, todo fluye. El amor es todo lo que existe. Te amo. Te amo. Te amo. Yo bendigo todo lo que tengo y lo que está por venir. Ya no dejo que los pensamientos dolorosos del pasado ocupen espacio en mi cabeza. Mis errores son las lecciones que vine a aprender en esta vida. Soy capaz de sanar con amor todos los eventos desafortunados de mi vida. Cambio mi ira y mi furia por comprensión
y compasión. Elijo fluir libremente, sin resistencia. Todo sucede por una razón. Confío en el camino que tu amada divinidad tienes para mí. Me rindo en la verdad de que todo esto está bien ahora mismo. Acepto con amor cómo se desarrollan las cosas en mi vida. Me siento cómoda, me siento cómodo cuando dejo el control y sigo la corriente. Soltar y confiar es lo más hermoso y maravilloso. Es paz, es alegría. Sé que estoy en el camino del crecimiento. Por lo tanto, me acepto a mí misma, a mí mismo, como soy. Y acepto a los demás como son. Elijo aceptar cada situación como es. Suelto y entrego todas mis memorias, Padre. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Mi verdadero ser es pura luz. Así que nada me asusta. Estoy caminando por el camino de la iluminación. Así que no tengo miedo del futuro. Cambio fácilmente cualquier pensamiento relacionado con el miedo. Por pensamientos de calma y seguridad. Todas mis preocupaciones desaparecen mientras respiro suavemente. Estoy segura, estoy seguro. Así que me siento tranquila, me siento tranquilo y relajada, relajado en cualquier situación. Elijo no ocultar mis miedos. Los reconozco y los dejo ir libremente. Sé que la preocupación excesiva no puede cambiar el futuro.
Por eso yo suelto y confío. Y me libero de todo aquello que no me hace bien. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Elijo no dejar que las situaciones externas afecten mi calma interior. Elijo ver cualquier situación negativa como una oportunidad para expandir mi conciencia. Puedo distanciarme fácilmente de cualquier evento o persona negativa. Soy capaz de transformar cualquier emoción negativa en compasión y comprensión. Yo soy amor, compasión y comprensión. Atraigo la paz y la armonía donde quiera que vaya. Mi naturaleza es serena y tranquila, así que no me ofendo personalmente. Suelto toda la negatividad. Suelto lo que no me hace bien. Llave de luz. Llave de luz. Llave de luz. La puerta de mi corazón se abre. Paso del rencor al amor. Escucho mis sentimientos. Soy amable conmigo misma, conmigo mismo. No es divertido ser una víctima. Rechazo volver a sentirme una persona indefensa. Reclamo mi fuerza. Me concedo el don de liberarme del pasado y me adentro con júbilo en el ahora. Consigo la ayuda que necesito. Y esta puede llegar de cualquier parte. Mi sistema de apoyo es sólido y afectuoso a la vez. No hay problema ni demasiado grande, ni demasiado pequeño, que el amor no pueda resolver. Estoy dispuesta, estoy dispuesto a curarme. Estoy dispuesta, estoy dispuesto a perdonar. Cuando cometo una equivocación, me doy cuenta que no es más que una parte de mi proceso de aprendizaje.
agua de vida. Agua de vida. Agua de vida. Yo soy merecedora, merecedor de todo lo bueno. No solo de algo, de un poquito, sino de todo lo bueno. Ahora estoy superando todos los pensamientos negativos que me limitan. Me libero de las limitaciones impuestas por mis padres, familiares, ancestros. Los amo y puedo ir más allá de ellos. No respondo a sus opiniones negativas ni a sus creencias restrictivas. No estoy atado por ninguno de los miedos ni de los prejuicios de la sociedad en la que vivo. Ya no me identifico con ningún tipo de limitación. En mi mente gozo de una libertad total. Comprendo y estoy dispuesto a verme a mí misma, a mí mismo, de una manera diferente. Estoy dispuesto a crear ideas nuevas respecto de mí misma, de mí mismo y de mi vida. Mi nueva manera de pensar se expresa en experiencias nuevas. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Ahora sé y afirmo que soy una y la misma cosa, con el próspero poder del universo. Por eso ahora prospero de múltiples maneras. La totalidad de las posibilidades se abren ante mí. Me merezco todo lo bueno de la vida. El universo está más que dispuesto a manifestar mis nuevas creencias en abundancia de vida, con júbilo, placer y gratitud. Porque la merezco, la acepto y sé que es verdad. Llama Violeta. Llama Violeta. Llama Violeta.
Yo soy la inmensa energía electrónica que fluye, que renueva, que llena cada célula de mi mente y mi cuerpo ya, en este mismo momento. Yo soy la magna presencia de la energía alerta y radiante que surge a través de mi mente y mi cuerpo, disolviendo todo lo que sea diferente a ella misma. Yo me planto para siempre en esta alerta y radiante energía y gozo para siempre de la protección divina. Amada presencia del Yo Soy, ven aquí, toma el mando en mí y en mi mundo. Mantén tu autoridad y manifiesta todo lo que es correcto y perfecto. Yo sé que yo soy el uso de la ilimitada opulencia de Dios. Yo soy la sustancia, yo soy la opulencia, ya perfeccionadas en mi mundo, de todas las cosas constructivas que pueda yo concebir o desear. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Gracias, fuente perfecta. Gracias, amada divinidad. Suelto todo lo que no me hace bien. Suelto todo lo que ya cumplió un ciclo. Suelto todo aquello que no me pertenece, que he cargado conmigo. Suelto aquello que sostengo por temor, por inseguridad. Me libero y libero aquello que aferro a mí, situaciones, personas, cosas. Es momento de dejar ir, de permitirme aprender de aquello vivido. Dar gracias y centrarme en el presente. De permitirme soltar todo resentimiento y perdonarme y perdonar.
Es tiempo de quitar las piedras en mi camino. Esas piedras que permití que permanecieran. Incluso que yo mismo puse en mi camino. Es momento de confiar. Yo confío en ti, amada divinidad. Yo suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Bendigo y perdono a todo el mundo. Me perdono a mí misma, a mí mismo, por todos los errores y faltas que haya cometido en el pasado. Yo bendigo y perdono todas las experiencias que de una u otra forma hayan sucedido en mi pasado, las que me han causado daño, haya sido real o imaginario. Yo bendigo y dejo ir de mi mente el pasado para que la divinidad en mí y en mis hermanos actúe para nuestro mayor bien. Yo entrego el poder divino en mí. Todos mis odios, agravios, resentimientos, celos, sentimientos de culpa, ira, crítica, para que ellos sean transformados en luz y amor. A través del amor, yo me libero de todos los pensamientos de temor y error que me mantenían atado e impedían mi felicidad y prosperidad presente. Ahora yo bendigo, perdono y dejo ir. Mi mente ahora está abierta y receptiva a la abundancia y el bienestar divino que ya son míos por derecho divino. Yo ahora reclamo como mío todo esto. Yo lo creo. Yo lo acepto con gratitud, sabiendo que es así. Gracias, fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Yo ahora miro el pasado con amor.
y decido aprender de mis viejas experiencias. Dejo el pasado y avanzo hacia lo nuevo. Dejo partir mis viejos pensamientos. Lo pasado es pasado y estoy en paz. Acepto mis errores y me perdono para seguir adelante. Y siempre en alto. Dejo ir lo que no me hace bien. Y perdono a todo lo que necesite mi perdón. Quedo libre de apegos, de resentimientos, de personas y situaciones. Suelto las memorias compartidas. Suelto mis propias memorias. Suelto lo que no me hace bien. Lo siento. Por favor, perdóname. Padre, reconozco que hay algo en mi sistema, cuerpo y mente, que me ha mantenido atada, atado de forma negativa. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Lo siento. Por favor, perdóname. Mis memorias erróneas no tienen poder sobre mí. Mi nuevo mundo es reflejo de mi nueva manera de pensar. Acepto, perdono y me perdono. Suelto y me libero de las viejas creencias que ya no me sirven. Suelto los recuerdos que me impiden vivir en plenitud. Vivo en el aquí y en el ahora, dando gracias por cada momento. Dejo atrás todas las cosas que me limitan. Todas las cosas que limitan mi desarrollo espiritual. Vivo mi vida sin remordimientos. Elijo liberarme de todas las cosas que bloquean mi camino espiritual. Yo soy mi conciencia perfecta, aquí y ahora.
Hoy elijo liberarme de todos los resentimientos y heridas. Elijo soltar todo lo que no me hace bien. Gracias, Padre, por estar aquí para mí y por yo tener esta oportunidad de limpiar, borrar y sanar. Gracias. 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 Hoy me deshago de cualquier necesidad de lucha o sufrimiento. Tengo fuerza y calma para no reaccionar negativamente ante cualquier situación adversa. Mis errores del pasado han sido parte de mi proceso de crecimiento espiritual. Por lo tanto, los acepto y los dejo ir con amor. Acepto a toda mi familia. Acepto a todos los que me rodean, con sus virtudes y sus defectos. No me aferro al pasado, ni vivo para el futuro. Mi prioridad es el momento presente. No soy víctima de otra persona. Soy fuerte y capaz de superar cualquier situación. Todas las situaciones que veo en mi vida, las veo como una oportunidad para crecer y ser feliz conmigo misma, conmigo mismo. Hoy decido recibir el amor que merezco. Soy amor y atraigo el amor a donde quiera que vaya. Con amor, todo fluye. El amor es todo lo que existe. Te amo. Te amo. Te amo. Yo bendigo todo lo que tengo y lo que está por venir. Ya no dejo que los pensamientos dolorosos del pasado ocupen espacio en mi cabeza. Mis errores son las lecciones que vine a aprender en esta vida. Soy capaz de sanar con amor todos los eventos desafortunados de mi vida. Cambio mi ira y mi furia por comprensión
y compasión. Elijo fluir libremente, sin resistencia. Todo sucede por una razón. Confío en el camino que tu amada divinidad tienes para mí. Me rindo en la verdad de que todo esto está bien ahora mismo. Acepto con amor cómo se desarrollan las cosas en mi vida. Me siento cómoda, me siento cómodo cuando dejo el control y sigo la corriente. Soltar y confiar es lo más hermoso y maravilloso. Es paz, es alegría. Sé que estoy en el camino del crecimiento. Por lo tanto, me acepto a mí misma, a mí mismo, como soy. Y acepto a los demás como son. Elijo aceptar cada situación como es. Suelto y entrego todas mis memorias, Padre. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Mi verdadero ser es pura luz. Así que nada me asusta. Estoy caminando por el camino de la iluminación. Así que no tengo miedo del futuro. Cambio fácilmente cualquier pensamiento relacionado con el miedo. Por pensamientos de calma y seguridad. Todas mis preocupaciones desaparecen mientras respiro suavemente. Estoy segura, estoy seguro. Así que me siento tranquila, me siento tranquilo y relajada, relajado en cualquier situación. Elijo no ocultar mis miedos. Los reconozco y los dejo ir libremente. Sé que la preocupación excesiva no puede cambiar el futuro.
Por eso yo suelto y confío. Y me libero de todo aquello que no me hace bien. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Gotas de rocío. Elijo no dejar que las situaciones externas afecten mi calma interior. Elijo ver cualquier situación negativa como una oportunidad para expandir mi conciencia. Puedo distanciarme fácilmente de cualquier evento o persona negativa. Soy capaz de transformar cualquier emoción negativa en compasión y comprensión. Yo soy amor, compasión y comprensión. Atraigo la paz y la armonía donde quiera que vaya. Mi naturaleza es serena y tranquila, así que no me ofendo personalmente. Suelto toda la negatividad. Suelto lo que no me hace bien. Llave de luz. Llave de luz. Llave de luz. La puerta de mi corazón se abre. Paso del rencor al amor. Escucho mis sentimientos. Soy amable conmigo misma, conmigo mismo. No es divertido ser una víctima. Rechazo volver a sentirme una persona indefensa. Reclamo mi fuerza. Me concedo el don de liberarme del pasado y me adentro con júbilo en el ahora. Consigo la ayuda que necesito. Y esta puede llegar de cualquier parte. Mi sistema de apoyo es sólido y afectuoso a la vez. No hay problema ni demasiado grande, ni demasiado pequeño, que el amor no pueda resolver. Estoy dispuesta, estoy dispuesto a curarme. Estoy dispuesta, estoy dispuesto a perdonar. Cuando cometo una equivocación, me doy cuenta que no es más que una parte de mi proceso de aprendizaje.
agua de vida. Agua de vida. Agua de vida. Yo soy merecedora, merecedor de todo lo bueno, no solo de algo, de un poquito, sino de todo lo bueno. Ahora estoy superando todos los pensamientos negativos que me limitan. Me libero de las limitaciones impuestas por mis padres, familiares, ancestros. Los amo y puedo ir más allá de ellos. No respondo a sus opiniones negativas ni a sus creencias restrictivas. No estoy atado por ninguno de los miedos ni de los prejuicios de la sociedad en la que vivo. Ya no me identifico con ningún tipo de limitación. En mi mente, gozo de una libertad total. Comprendo y estoy dispuesto a verme a mí misma, a mí mismo, de una manera diferente. Estoy dispuesto a crear ideas nuevas respecto de mí misma, de mí mismo y de mi vida. Mi nueva manera de pensar se expresa en experiencias nuevas. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Gracias, porque hecho está. Ahora sé y afirmo que soy una y la misma cosa, con el próspero poder del universo. Por eso ahora prospero de múltiples maneras. La totalidad de las posibilidades se abren ante mí. Me merezco todo lo bueno de la vida. El universo está más que dispuesto a manifestar mis nuevas creencias en abundancia de vida, con júbilo, placer y gratitud. Porque la merezco, la acepto y sé que es verdad. Llama Violeta. Llama Violeta. Llama Violeta.
Yo soy la inmensa energía electrónica que fluye, que renueva, que llena cada célula de mi mente y mi cuerpo ya, en este mismo momento. Yo soy la magna presencia de la energía alerta y radiante que surge a través de mi mente y mi cuerpo, disolviendo todo lo que sea diferente a ella misma. Yo me planto para siempre en esta alerta y radiante energía y gozo para siempre de la protección divina. Amada presencia del Yo Soy, ven aquí, toma el mando en mí y en mi mundo. Mantén tu autoridad y manifiesta todo lo que es correcto y perfecto. Yo sé que yo soy el uso de la ilimitada opulencia de Dios. Yo soy la sustancia. Yo soy la opulencia, ya perfeccionadas en mi mundo, de todas las cosas constructivas que pueda yo concebir o desear. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción. Yo soy Dios en acción.